Իր մեծ արժանիքը ճարպկութեան մէջ էր։ Օդի պէս նօսր, ոգիի մը պէս աներեւոյթ, տեղ մը չէ ու ամէն տեղ է միանգամայն։ Ամենէն աւելի ամուր փակուած դուռը, ամենէն բարձր պատը մտնելէ չեն արգիլեր զինքը։ Բանալիի ծակէն, տախտակներու ճեղքերէն ներս կը սպրտնի կարծես անշշուկ ստուերի մը պէս։ Կը բաւէր, որ իր ճարտարութեան փորձը տար ամենէն անմատչելի կարծուած տուները կողոպտելով, ու յօժարութեամբ ետ պիտի տար գողօնը, թէ որ բռնուելու վախը չըլլար։ Երիտասարդ էր հոս եկած ատեն ու ծերացած դուրս պիտի ելլէ։ Հալածական մարդու այս ասպանդական կեանքը սրտներնիս կը շարժէր ու քիչ մըն ալ թէ որ երթայինք առաջ, պիտի սիրէինք զինքը։ Երեք տարուայ մէջ վեցերորդ փախուստն էր այս։ Շնրուկը պատրիարքարանի մեծ դալիճը կատարուած չէր հարկաւ։ Պարզապէս իրար սիրելու խօսք տուած էին, աստղեր ունենալով իրենց վկայ, եւ աշխարհիս ամենէն մեծահանդէս նշանտուքը եղած էր իրենցը։ Ու մութ, իրական մութն էր հոս, կեանքը գիշերը կը սկսէր իրեն համար ու գիշերը կը վերջանար, վասնզի նշանածը մութին կրնար գալ։ Օր մը սակայն այս ամէնը ծաղրելի թուեցան իր աչքին։ Իր գաղտագողի ու թաքուն երջանկութիւնը բան մը կը կորսնցնէր այսպէս ծածուկ մնալով եւ չկրնալով ուրիշներուն ցուցուիլ։ Երեւակայեցէք ադամանդ մը, որ յաւիտեան տուփի մը մէջ փակուած մնալու դատապարտուած ըլլայ ու չկրնաք օր մը կուրծքերնուդ վրայ դնելով դիմացինիդ շլացնել։ Մարդիկ կան, որ դերասաններ են աշխարհիս վրայ։ Հանդիսատեսներ պէտք է ասոնց պէսներուն ու կեանքը հրապոյր չունի, եթէ զիրենք դիտողներ պակսին։ Այն ատեն գողի սէրը անտանելի լուծ մը դարձաւ իրեն։ Դիւային խորհուրդ մը անցաւ մտքէն, գիշեր մը ոստիկաններ կանչեց ու թաքուն ձերբակալել տուաւ Զապուղօ։ Ես միշտ։ Ըսել կ'ուզես շատ կը սիրես։ Շատ։ Իրաւ։ Արշալոյսին զապուղօ գտան բանտին առջեւ ու ներս առին։